صل على محمد صل على رحيمنا صل على محمد صل على كريمنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على حبيبنا صل على محمد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صل على نبينا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على حبيبنا صل على محمد صل على إمامنا صل على إمامنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على حبيبنا صل على محمد صل على رحيمنا صل على محمد صل على كريمنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد
صل على حبيبنا صل على حبيبنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على حبيبنا صل على محمد صل على رحيمنا صل على محمد صل على كريمنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على حبيبنا صل على محمد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صل على نبينا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على حبيبنا صل على محمد صل على إمامنا صل على إمامنا صل على محمد
صل على نبينا صل على محمد صل على حبيبنا صل على محمد صل على رحيمنا صل على محمد صل على كريمنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على حبيبنا صل على حبيبنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد صل على حبيبنا صل على محمد صل على رحيمنا صل على محمد صل على كريمنا صل على محمد صل على نبينا صل على Assalamu alaikum. May peace be upon all of you. We start our proceedings with the recitation of the Holy Quran by Sayyid Labib Janood Sahib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. May the peace, mercy, and blessings of Allah be upon you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتئه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين
كما بدأكم تعودون. The translation of the verses that were just recited will be presented by Ibrahim Naeem Sahib. Yaku Yupatreze Dore Ayat Mukpadomia Adabiango Ibrahim Naeem Sabkani Pacha Piam Chabare Yaku Yupatreze Dore Ayat Mukpadorigaro Surah Al Bakra Ayat Masentia Nasa Chauma Tia Nasa Koti Chabare Piro Surah Araf Ayat Masen Tonze Chabare Jenkawe Narodi Mimi Einogo Lukapendo Tatalele Suyoya Longjong Ninjaya Nia Chepidom Ibrahim Sempian Solat Niago Lakan Pubali Naruga Ibrahim ne Ismail do Ateno Naudi Nai Einogo Tawa Flep to Mea Itekaf Time Dumia Ruku Unyo Dumia Saja Ucha Dumia to Council Attention Senche on Puit Hajalo Utule Make Marum Gay Ibrahim ga O Janomuru Apanzemu Muramudoshe Idigo Longjo Muti Shipi Ninja Mugo Pido Mutamio Pilotomua Iremiten de Time Duruma Alane Nosoni Rojigo Yungijado Duru Amudo Tedi Walam Yama Yakago Pitana Romuba who shout Hageya Shemiaga Agendu di Mionji Niempe Todugo Lengadi Chodo Yai Jojezugo Tayo Siro Mumi Tona Ngadi tu Yemi Ipidan Sido Toya Yamalwe Mashonda on Bureau Mumi Sense Yendi alon Suado near Tangin Pi may know Ibrahim ne Ismail di Tumiato Indoi Umiago Kanka on Puloja Zenga Ido Supangaja O Janomuro Panzemuro Mudoshe Janomuro Tama Ikomugo Lakanoma Sense Shemiati Beliano Jaro Mudoshe Tauratishiro Mudoshe Petomi O Janomuro Panzemuro Mudoshe Janomuro Shemiako Jono Nagano Sirona Upiro Muba Tobian Janomuro Itazim Yeza Nama Shemia Jono Nagano Umat Osuzu Zero Muba Tobian Janomuro Amido Wopu Jemia Solo Nena Kanjendo Miago Tempia Piro Muba Irem Maka Janomuro Tauba Wancha Tauman Jengo the Bodu Neta Lakanum Yinyo Muba since Shemiati Lakanum Tauba Wancha Tauman Lontia Lakanum Doshem Pandaletana General Doshem Atem Georgia Valley, Genova Panzimu Doshen, the Diamatamugo Gento, may be Romu, Tendo di Believe John or Rhino Mimiro Uti, Ayon Pumugo, Alai Tano Do, Chaumaswa Tabali. Tobian Tadanarogo, Shemia Darling, Sipusen, Sima, Julia, Shemia Adaling, Kikot and Dajarigo. Ladies and gentlemen, on behalf of the Ahmadiyya Muslim community here in the United States of America, I am honored to welcome all of you to the inauguration reception of BAITUL IKRAM Mosque here in Allen, Texas. We are blessed today with the presence of His Holiness Hazrat Mirza Masroor Ahmad, the world head of the Ahmadiyya Muslim community and the fifth successor to the founder of our community, Hazrat Mirza Ghulam Baitul Ikram Believe John or Pomboy Kana Gujanoro, Lashme for the Jesu on Elon Kangong Tomazwa, Jemba Pidolia Shini of Chapare. Luquenkama Gbalong Saya Ahmadiyya Muslim Apajia Uzi Gonzal, Hazrat Khalifatul Masih, Kororain Lebe, Jamia Yoshilia Shinira, Generota Imtan Kangong Tomam with Chapare. Of all the prophets. According to Islamic teaching, Ahmadiyya Muslim Jamaat Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him, or a reformer, and Ahmadiyya Muslim Jamaat Jigaro, Tamanomia Sallallahu Alaihi Wasallam, Chote Hogain Pudo Mugere, also Kikalama, Tadanaro, Pubian, Temayine, Nina Posamuya, Draco. occupied both roles. Chomyan Lame, Gonzo Shentumia, Imam Gonzongo, Tawin Jijare, Jamaat Pepabare. General Nineta Yujiraga Dikala Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Kadiani al Islam Ha. Imam Mehdi Masih Maud, and in a Chomyan La Shentumia Pepare. Hazrat Masih Maud al Islam the Kenha. Ahmadiyya Muslim Jamaat ko Tongshia Shisa Kogunema Sate, Omiachage Bare. Was to revive faith, unite humanity, end religious war, Tadanaye go Atetapan Pianle Santa Biro, Sepuerigo Chonyan Biro,
ငြိမ်းချမ်းရေးကိုအုံမြင့်ချဖို့ရာအတွက်ကို Community founded by the တွင်တင် promised မိန့်မာ Messiah တော်မူခဲ့ပါတယ် in 1889 ဒီကနေ့မှာဆိုအမဒီယာမွတ်စလင်ဂျမာတ်ကြီးဟာနိုင်ငံပေါင်း formally 220 established ကျော် in မှာ more than 210 ရောက်ရှိပြန်နှံ့တည်ထောင်ခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ် countries and territories with millions of members. A unique feature of our community, which is also the driving အမဒီယာမွတ်စလင် force ဂျမာတ်ကြီးရဲ့ကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာငြိမ်းချမ်းရေးကိုဆွမ်းဆွမ်းတမန်ထမ်းဆောင်နိုင်ခြင်းလှုပ်ဆောင်နိုင်ခြင်းနဲ့ပြောင်မြောက်တဲ့လုပ်ငန်းတွေလှုပ်ဆောင်နိုင်ခြင်းရဲ့အဓိကအကြောင်းအချက်ကတော့ခီလာဖတ်ကြောင့်ပဲဖြစ်ပါတယ် ဒီကနေ့အာဟဇတ်မီဇာမဆူဒ်ရာမတ်တခင်ဟာကျွန်တော်တို့အာမဒီယာမွတ်စလင်ဂျမာတ်ကြီးရဲ့ကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာ our leader. ဦးစီးကောင်းဆောင်ခလီဖာဖြစ်ပါတယ် Millions of people around the world and his directives aim တခင်ဟာဒီကနေ့ to foster ဒီကမ္ဘာလုံးအတိုင်းအတာနဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးဖော်ဆောင်မှုအတွက်နဲ့ and social harmony. လူသားချင်းအကျိုးပြု leadership, လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုအတွက်ကိုဆွမ်းဆွမ်းတမန်ကြိုးပမ်းမိန့်ဟောလျက်ရှိနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အရှင်သူမြတ်ဖြစ်ပါတယ် 500 schools and 30 hospitals and has translated the Holy Quran in 75 languages in the true spirit ဒီ of ကနေ့အမဒီယာမွတ်စလင်ဂျမာတ်ကြီးကသာသနာရေးဆိုင်ရာကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်မှုတွေအပြင်လူသားအကျိုးပြုမှုလုပ်ငန်းမှာလည်းပဲကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာအတိုင်းအတာနဲ့ humanity first. တဘာဝဘေးအန္တရာယ်အချိန်ကာလတွေအခြေအနေတွေမှာလည်းပဲလူသားအကျိုးပြုလုပ်ငန်းတွေကိုလည်းပဲထမ်းဆောင်လျက်ရှိနေပါတယ် times previously. In 2012, he gave a historic address at U.S. Capitol Hill about just relations between nations. His Holiness has recently corresponded with prominent world leaders in the Islamic world and အမဒီယာမွတ်စလင်ဂျမာတ်ကြီးရဲ့ဦးစီးကောင်းဆောင်ဟာဇတ်ခလီဖတ်တူလ်မစီဟာ of a nuclear အချိန်ကာလအားလျော်စွာကမ္ဘာငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ကို addressed the European Parliament တရားမျှတမှုကျင့်သုံးတည်ဆောက်ရေးအတွက်ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ကိုတရားမျှတမှုတည်ဆောက်ရေးဆိုင်ရာတွင်တင်ဟောကြားချက်တွေကိုစဉ်ဆက်မပြတ်ပြုလုပ်လာခဲ့ပါတယ်ယခုလက်တလုံးမှာလည်းပဲခလီဖာသခင်ကြီးဟာကမ္ဘာနိုင်ငံခေါင်းဆောင်တွေနဲ့အထူးသဖြင့်မွတ်စလင်နိုင်ငံတိုင်းပြည်ခေါင်းဆောင်တွေထံကိုဆက်သွယ် and completed စာ the ချုပ်လွှာရေးသား original ပေးဖို့ mosque လျက် structure in 2002. နျူကလ িয়ার In March of အန္တရာယ်နျူကလ িয়ার စစ်ပွဲအန္တရာယ်နဲ့ဆက်နွယ်ပြီးတော့ကမ္ဘာကြီးကို သတိပေးပြောကြားခဲ့ပါတယ် expansion of this facility, and that was completed in 2021. And this new building structure is 9,780 square feet, which alongside the 4,745 square feet of the existing ယခုတည်ဆောက်ထားတဲ့ Baitul structure sits Ikram on 3.87 ဝကျောင်းတော်ရဲ့ acres. မြေနေရာဟာ This mosque 3.7 serves 3.8 nearly ဧကမြေနေရာအတိုင်းအတာရှိပါတယ်ပြီးတော့အဆောက်အဦကဆိုလို့ရှိရင် student pay 9000ကျော်ရှိပါတယ် And the mosque provides equal အမျိုးသားတွေအတွက်တည်တံ့ men and အဆောင်ပြုလုပ်ထားပြီးအမျိုးသမီးတွေအတွက်လည်းပဲ serves as a source တည်တံ့အဆောင် for our ပြုလုပ်ထားပါတယ် regular food, clothing, and blood drives. Today, we are honored to be joined ယခုကျွန်တော်တို့ by ဒီကနေ့ many ဖွင့်ပွဲအခမ်းအနားမှာ including federal, state, county, and city officials here in ဂုဏ်သရေရှိဧည့်သည်တော်တွေလည်းပဲကျွန်တော်တို့နဲ့အတူ several of ရောက်ရှိလျက် whom ရှိ met ပါ with တယ် His Holiness just a short while ago. ယခုရောက်ရှိနေတဲ့ပုံကိုယ်တွေကဆိုလို့ရှိရင်10နိုင်ငံ10ခုကနေပြီးတော့ And အသီးသီး hundreds of different cities ကိုယ်စားလှယ်တွေအနေနဲ့ကြွရောက်လာကြတဲ့ဧည့်သည်တော်တွေပါဝင်ပါတယ် religious denominations, a group that truly exemplifies the rich ပြီးတော့ဘာသာပေါင်းစုံ diversity of Allen အလွှာအသီး and the သီးကနေပြီးတော့ surrounding ဆက်နွယ်တဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲပါဝင်ပါတယ် Looking ဒါကိုကြည့်ချင်းအ around ဖြစ် the room, ကျွန်တော်တို့အာမဒီယာမွတ်စလင် our ဂျမာတ် community's ကြီးဟာ message extends to people of many ဟန်ချက်ညီ races, စွာနဲ့ nationalities, and creeds ပူးပေါင်း from ဆောင်ရွက်မှု different ပိုင်း walks မှာ of life, all ဘယ်အတိုင်းအတာတွေရှိသလဲ part ဆိုတာ of ကို our လည်းပဲ common သိရှိနိုင်ပါတယ် humanity as part of our slogan, love for all. အာမဒီယာမွတ်စလင်ဂျမာတ်ကြီးရဲ့အဓိက for none. ဆောင်ပုဒ်ကတော့ left for hated for none အားလုံးပေါ်မြတ်တာထားမည်သူကိုမှမုန်းပွားဆိုတဲ့ဆောင်ပုဒ်ကြီးကိုလက်ကင်ပြုထားတာဖြစ်ပါတယ် The Honorable Carl Clemensich to the podium. He is a member of the City Council of the City of Allen, a position he has held since 2017. He has a long and distinguished record of public service in this city. Councilman? It is truly an honor to be part of this ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီ band. Baitul Ikram Of the Ba'at, ဝကျောင်းတော်ဖွင့်ပွဲမှာပါဝင်တက်ရောက်ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကိုအလွန်ဂုဏ်ယူဝမ်းမြောက်ဖွယ်ရာဖြစ်ပါတယ် on behalf of the mayor, who sends his regrets for not being able to attend this special event due to a prior commitment, and the rest ဒီ of the Ellen မြို့ရဲ့မြို့တော်ဝန်ကတော့သူ့ရဲ့တချို့သောမအားလပ်မှုတွေကြောင့်မတက်ရောက်လာနိုင်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့အာမဒီယာမွတ်စလင်ဂျမာတ်အဖွဲ့ကြီးကိုအလွန်ပဲကျေးဇူးတင်စကားနဲ့ဂုဏ်ယူဝမ်းမြောက်ကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်
The community and all those in attendance today are especially fortunate to have ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အားလုံးဟာအလွန် traveled all the way here to အလွန်ကံကောင်းထောက်မကြတဲ့သူတွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ဒီအခွင့်အခါမှာကျွန်တော်တို့နဲ့အတူတကွာ Hazrat Khalifatul Masih ကိုရိုတိုင်း as our ကြွမြန်းရောက်ရှိနေတာကြောင့်ပဲဖြစ်ပါတယ် we are blessed with greater diversity. အမဒီယာမွတ်စလင်ဂျမာတ်ကဒီလူအဖွဲ့အစည်းမှာအလွန်အရေးကြီးတဲ့အခမ်းကဏ္ဍကနေပြီးတော့ပါဝင်ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်ပါတယ် Here more than 2 decades ago. ပြီးတော့အမဒီယာမွတ်စလင်အဖွဲ့အစည်းကကျွန်တော်တို့လူအဖွဲ့အစည်းရဲ့အလွန်အရေးကြီးတဲ့အခမ်းကဏ္ဍကနေပြီးတော့အလွန်တက်ကြွနိုးကြားတက်ကြွစွာအကျိုးပြုလှုပ်ဆောင်နေတဲ့အခမ်းကဏ္ဍတစ်ရပ်ကနေပါဝင်နေပြီဖြစ်ပါတယ် And the various events your religious community has participated in. အမဒီယာမွတ်စလင်ဂျမာတ်ကြီးကကျွန်တော်တို့ကဏ္ဍအသီးသီးကနေပြီးတော့ that have helped those လူသားကြိုးပြုလုပ်ငန်းတွေကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်မှုတွေပြုလုပ်လျက်ရှိပါတယ် ကျွန်တော်တို့အလွန်ပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူတူက Hazrat Khalifatul Masih ရောက်ရှိနေတဲ့အတွက်ကိုဒီနေရာဒီဌာနအထိကိုကြွမြန်းရောက်ရှိလာတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ် It's just what we need right here right ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနိုင်ငံမှာယခုလိုဂျမာတ်အဖွဲ့အစည်းကိုရရှိခြင်းကလည်းပဲကျွန်တော်တို့အတွက်အလွန်ကံကောင်းခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ် down here and build such a beautiful mosque. It is my wish that this mosque becomes a beacon of hope and not just for the city but for all those around it. May it help to strengthen ပြီးတော့ဒီဗလီဝကျောင်းတော်ဖွင့်ပွဲဖွင့်လှစ်ခြင်းနဲ့အတူတူကခင်ဗျားတို့ရဲ့ရှေ့ဆက်အောင်မြင်တိုးတက်မှုတွေရဲ့ကွင်းဆက်တစ်ခုလည်းဖြစ်လာပါစေဒါကခင်ဗျားတို့အတွက်တွေမဟုတ်ဘဲကျွန်တော်တို့အတွက်ပါအောင်မြင်တိုးတက်မှုအတွက်ကွင်းဆက်တွေဖြစ်လာပါစေပြီးတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ Texas ပြည်နယ်ရဲ့တော့ကိုလည်းပဲဂုဏ်ပြုလက်ဆောင်အနေနဲ့ဂုဏ်ပြုလက်ဆောင်အနေနဲ့ Clipper တခင်ကြီးကိုပေးအပ်ခြင်းပါတယ်ဆိုပြီးတော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်က Texas ပြည်နယ် Texas ရဲ့တော့အထိမ်းအမှတ်တော့ကိုပေးအပ်ပါတယ် Thank you, Councilman, for that presentation. I now invite Dr. Robert Hunt to share his remarks. Professor Hunt is Director of Global Theological Education at Southern Methodist University's Perkins School of Theology. He is a prolific scholar who received his PhD from the University of Malaya in Malaysia, where he focused on Christian relations with Muslims in Southeast Asia. His teaching specialties include world religions, Islam, and inter-religious dialogue. Dr. Hunt? Thank you. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့လူကြီးမင်းတို့အားလုံးကို I want to thank ဝမ်းမြောက်စွာကြိုဆိုပါကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ကိုယခုဒီနေရာမှာပြောကြားခွင့်ပေးတဲ့အတွက်လည်းအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်အတွက်အလွန်ကံကောင်းထောက်မတဲ့အခွင့်အခါပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဟာဒီ Hazrat Khalifatul Masih အမဒီယာမွတ်စလင်ဖွဲ့ဦးစီးကောင်းဆောင်ကိုယ်တိုင်ကြွမြန်းရောက်ရှိနေတဲ့ခန်းနာမှာတက်ရောက်ခွင့်ရတဲ့အတွက်အထူးပဲဂုဏ်ယူမိပါတယ် Following in the footsteps of his predecessors, His Holiness has been dedicated to the promotion of two တခင်ကြီးဟာဆိုလို့ရှိရင်ဘာသာရေးဆိုင်ရာသဘောထားကြီးမှုနဲ့အားလုံးချစ်ကြည်စွာအတူတကွပူးပေါင်းအတူရှင်တွဲနေထိုင်မှုပိုင်းဆိုင်ရာတုံ့တင်ချက်ကိုစဉ်ဆက်မပြတ်ပို့ချနေတာဖြစ်ပါတယ် Between and within religions, the forces for exclusion and division grow ever stronger. I say this as one who, for more than half of my adult life, lived as a member of a religious minority in other lands. Here in the United States, where we have freedom of religion according to our constitution, ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီနိုင်ငံအမေရိကမှာဘာသာရေးဆိုင်ရာယုံကြည်မှုပိုင်းဆိုင်ရာလွတ်လပ်ခွင့်ရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီယုံကြည်မှုပိုင်းဆိုင်ရာလွတ်လပ်စွာကိုယ်ကိုယုံကြည်ခွင့်ဆိုတာကိုအမြဲတမ်းတည်တံ့နေအောင်ထိန်းသိမ်းသွားရမှာဖြစ်ပါတယ် that is most likely to suppress religious freedom. This is not always true. The greatest enemies of religious freedom can well be ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အမြဲတမ်းဘာသာရေးဆိုင်ရာသဘောထားကြီးမှုကိုဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာအောင်ပဲကြိုးပမ်းသွားကြရမှာဖြစ်ပါတယ် can be fanatics who wish to engage in sectarian oppression. And so, whether we are caught up in sectarian conflict or seeking to monopolize the public space, it is critical that there be religious freedom for all. The Ahmadiyya community
positively responding to its own ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ history of being oppressed and လူမျိုးစွဲဝါဒစွဲ marginalized, တွေ and ဘက် leader ကို in supporting interreligious dialogue. ဥတီသွားတာမျိုး And this is critical တွေ for religious freedom. မဟုတ်ဘဲနဲ့ဘာသာရေးဆိုင်ရာသဘောထားကြီးမှုကိုကျွန်တော်တို့ဖွံ့ဖြိုးလာအောင်ပဲစဉ်းစားမပြတ်လှုပ်ဆောင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ MDM မွတ်စလင်ဖွဲ့ဦးစီးခေါင်းဆောင်ကဒီအကြောင်းအရာကိုပဲစဉ်းစားမပြတ် And ကြိုး take ပမ်း away the anger that တွင်တင် leads သွား us လျက် to ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ် We need to ပြီးတော့ stand for one ဘာသာ another's တရားတိုင်းရဲ့ freedom and dignity ကိုကျွန်တော်တို့ဂုဏ်ပေးလေးစားကြရမှာဖြစ်ပါတယ် It is my hope that the opening of this mosque, the visit of His Holiness, will encourage us all to redouble our efforts to create ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ် dialogue, ဆက်လက်ပြီးတော့ harmonious and respectful ဒီ society. မြို့မှာရောကမ္ဘာတဝန်းလုံးမှာပါငြိမ်းချမ်းရေးကိုတည်တံ့သွားအောင်စိုက်ထူနိုင်အောင်ကြိုးပမ်းသွားကြရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Professor Hart ကို Thank you for ယခု those ဆက်လက်ပြီးတော့ Michael remarks, Marcos Professor Hunt. ကဆက်လက်ပြောဆိုမှာ I ဖြစ် now ပါတယ် invite the ပြောကြားတော်ဖြစ်ပါတယ် Honorable Michael McCall to To our share US his Congress remarks. He's a member of the United States Congress serving Ma Texas's 10th district. တာဝန်ထမ်းဆောင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ် Currently ဖြစ်ပါတယ် serving his 9th term in US Congress. To a He serves Republican as the chair of the ranking House Republican chair Committee of the House Ma on the House Foreign Affairs Committee. He also တာဝန်ထမ်းဆောင်နေ previously သူလည်းပဲ served ဖြစ်ပါတ as ယ် chairman of the House Committee on Homeland Security, and he serves as co-chair of the Ahmadiyya Muslim Congressional Caucus as well. Congressman? Thank you so much. It's a real honor to be here. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီအခွင့်အခါကိုတက်ရောက်ခွင့်ရတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ် To that ကျွန်တော်ရဲ့ကံကောင်းထောက်မမှုလည်းဖြစ်ပါတယ် Judaism, Christianity, Islam. His Holiness, this is the second time I've had the honor to visit with him. ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီအခွင့်အခါမှာ Hazrat Khalifatul Masih Ahmadiyya Muslim ဖွဲ့ကြီးရဲ့ခလီဖာကိုဒုတိယမြောက်အကြိမ်တွေ့ဆုံခွင့်ရရှိခြင်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အားလုံးဟာ Ibrahimi သားသမီးတွေပဲဖြစ်ပါတယ်သာသနာရဲ့အဝန်းဝိုင်းတွေကဖြစ်ပါတယ် Who've been so persecuted in Pakistan, which is why His Holiness is in London. And I've been to Pakistan, Afghanistan, လူကြီးမင်းတို့ဟာပါကစ္စတန်နိုင်ငံမှာအထူးသဖြင့်စန့်ကျင်ရန်တတုပြုမှုတွေကိုရင်ဆိုင်နေကြရပါတယ်ဒါကြောင့်ပဲ Ahmadiyya Muslim ဖွဲ့ကြီးရဲ့ဦးစီးခေါင်းဆောင်ခလီဖာဟာလန်ဒန်မှာသတင်းသုံးနေထိုင်လျက်ရှိနေပါတယ်ပြီးတော့ဒီအပြင်တခြားသောနိုင်ငံတွေမှာလည်းပဲလူကြီးမင်းတို့ဟာစန့်ကျင်မှုတွေနဲ့ရင်ဆိုင်ကြရပါတယ် Muslims that stood up for freedom of religion, as Dr. Hunt so eloquently talked about. And it is about freedom of religion, whether it be abroad. လူကြီးမင်းတို့ဟာကမ္ဘာတဝန်းမှာငြိမ်းချမ်းရေးတည်တံ့အောင်စိုက်ထူဖို့အတွက်ကိုကြိုးပမ်းနေကြတဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ်လူကြီးမင်းတို့ဟာဒီနိုင်ငံမှာရောတခြားနိုင်ငံတွေမှာပါအလွန်ကောင်းမွန်တဲ့အခမ်းကဏ္ဍကနေပြီးတော့လူသားကြိုးပြုလုပ်ငန်းတွေအကျိုးပြုလုပ်ငန်းတွေကိုကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်နေကြသူတွေဖြစ်ပါတယ် I talked about the teachings of Jesus, teachings of Ahmadiyya, the New Testament, the Gospel is very similar in a lot of respects. ကျွန်တော်တို့ခရစ်ယာန်သာသနာရဲ့ New Testament ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲတော်တော်များများတုံသင်ချက်တွေဟာတူညီတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ Ahmadiyya Muslim အဖွဲ့အစည်းကနေပြီးတော့များစွာသင်ယူနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် But it's all တကယ်တော့ကျွန်တော်တို့ဟာ Ibrahimi သာသနာတွေကညီကိုတွေပဲဖြစ်ပါတယ် My time is limited, but I did want to read to you a resolution, and I am now the chairman of the Ahmadiyya Caucus in the Congress, and it's very bipartisan and crosses all interfaith lines. But I want to read to you this resolution, Your Holiness, that I want to present to you tonight. To welcome you, the worldwide spiritual head of the Ahmadiyya Muslim community, to the United States, including Illinois, ကျွန်တော်အနေနဲ့လူကြီးမင်းတို့အရှိမ resolution ကိုလည်းပဲဖတ်ကြားပြပါမယ်ကျွန်တော်တို့ကပြီးရေးထိုးမှုကိုဖတ်ကြားပြပါမယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့လူကြီးမင်းတို့အားလုံးကိုဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာကြိုဆိုပါတယ်ပြီးတော့ Ahmadiyya Muslim အဖွဲ့အစည်းကြီးရဲ့ဦးစီးခေါင်းဆောင်ခလီဖာကျော်မြတ်ရောက်ရှိလာခြင်းကိုဝမ်းမြောက်ဂုဏ်ယူစွာကြိုဆိုပါတယ်ပြီးတော့လူကြီးမင်းတို့ရဲ့ Illinois, Texas အစရှိတဲ့မြို့ပြည်နယ်အသီးသီးမှာကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်နေတဲ့လူသားကြိုးပြုလုပ်ငန်းကြိုးပမ်းမှုအခမ်းကဏ္ဍအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာစွာကြိုဆိုပါတယ် an international religious organization with millions of members across the globe.
is making a historic visit to the United ခလီဖာသခင်ကြီးဟာ During ဒီနိုင်ငံ which ကို time he will inaugurate 2 new mosques. မစဂျစ်ဝကျောင်းတော်နှစ်ခုဖွင့်လှစ်ခြင်းအခမ်းအနားအတွက်ကြွားမြန်းရောက်ရှိလာခြင်းဖြစ်ပါတယ်တစ်ခုကတော့ Illinois ပြည်နယ်မှာဖွင့်လှစ်ခဲ့ပြီးဖြစ်တယ်လို့ယခုကျွန်တော်တို့ Texas မှာဖွင့်လှစ်လျက်ရှိပါတယ် From the founder on April တခင်ဟာ2003ခုနှစ်မှာ a lifelong ခလီဖာအရိုက်အရာကိုရောက်ရှိလာတာဖြစ်ပါတယ် This is a leading Muslim figure promoting peace. ခလီဖာသခင်ကြီးရဲ့ခွတ်ဘာမိန့်ခွန်းအဆက်ဆက်ကိုကျွန်တော်တို့ဖတ်ရှုလေ့လာကြည့်မယ်ဆိုရင်စစမပြတ်သခင်ဟာ To လူ humanity. သားချင်းစာနာထောက်ထားမှုနဲ့လူသားအကျိုးပြုမှုဘက်ကိုတွင်တင်မိန့်မာလာခဲ့တာတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် Whereas the Ahmadiyya Muslim တခင်ဟာစန့်ကျင်ရတ္တရုပြုမှုတွေကိုအားလုံးကိုစစမပြတ်အမြဲအစဉ်တိုင်းချက်ချင်းမြတ်တာနဲ့တီးခံခွင့်လွှတ်ခြင်းဖြင့်သာတုံ့ပြန်ခဲ့ပါတယ် on May 28, 2010, 86 2010ခုနှစ်မှာပါကစ္စတန်နိုင်ငံမှာအာမဒီယာမွတ်စလင်အဖွဲ့ဝင် with 2 mosques လူ80ကျော်ကို to the Ahmadiyya ရှဟီဒ်ပြုတပ်ဖြတ် were attacked ခြင်းခံခဲ့ရပါတယ် terrorists. အဲ့ဒီလိုဖြစ်ခဲ့သည့်တိုင်အောင်လူကြီးမင်းတို့ဟာ In targeted အမြဲတမ်းချက်ချင်းမြတ်တာတရားဖြင့်သာတုံ့ပြန်မှုပြုခဲ့ပါတယ် persecution that the Ahmadiyya Muslims are subjected to, His Holiness တခင်ဟာအမြဲတမ်းဘယ်တော့အခါပဲမဆိုစူပူအောင်ကြွားမှုတွေ so powerful. ပြီးတော့ Whereas during his visits, His စူပူ Holiness အောင်ကြွားမှုတွေနဲ့ပြန်လဲတုံ့ပြန်မှုတွေကနေပြီးတော့အမြဲတမ်း and American principles of free exercise and non-establishment will တခင်ဟာ the first mosque in violence တွေစူပူအောင်ကြွားမှုတွေပြီးတော့ကြမ်းတမ်းစွာပြန်လဲတုံ့ပြန်မှုတွေကိုအမြဲတမ်းကန့်ကွက်ခဲ့ပါတယ်ချက်ချင်းမြတ်တာနဲ့သာပြန်လဲတုံ့ပြန်ဖို့ရာအတွက်အမြဲတမ်းတင်ပြပေးခဲ့ပါတယ် to humanity, meaning with presidents, prime ministers, parliamentarians, ambassadors, ပြီးတော့ဘယ်အချိန်အခါမှာပဲမဆိုတခင်ဟာ world leaders, ဘယ်နေရာဌာနကိုပဲရောက်ရှိ act with justice. နေပါစေအမြဲတမ်းငြိမ်းချမ်းရေးနဲ့မေတ္တာတရားကိုသာလျှင်တင်ပြလျက်ရှိခဲ့ပါတယ် His Holiness has advocated for the rights of the oppressed religious communities around the world, including the Rohingya Muslims, the Uyghur Muslims, the Christians, and other. တခင်ဟာဝီဂါမွတ်စလင်ရိုဟင်ဂျာမွတ်စလင် He visited the United ပြီးတော့ States Christian in 2008, စရှိတဲ့ 12, and 18. ဖိနှိပ်ခံ Keynote address. တွေနဲ့ဆက်နွယ်ပြီးတော့အမြဲတမ်းသူတို့ရဲ့အခွင့်အရေးအတွက်ကိုတခင်ကမိန့်ကြားခဲ့ပါတယ်ပြောကြားခဲ့ပါတယ် 12, quote, the path to peace, just relations between nations. And Your Holiness, I look forward to having you back to our nation's capital to address this again. He addressed the opening session of the International Ministerial Conference of Freedom of Religion and Belief 2022 held in the United Kingdom, provided a special message for the International Religious Freedom Summit 2022 held in Washington, D.C., underlining that it is essential that millions of people around the world are able to တခင်ဟာပြည်ထိုင်နိုင်ငံမှာလည်းပဲတမိုင်းဝင်မိန့်ခွန်းဟောကြားခဲ့တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ Washington American နိုင်ငံ Washington မှာလည်းပဲတမိုင်းဝင်မိန့်ခွန်းဟောကြားခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီမိန့်ခွန်းမှာလည်းပဲတခင်ကပြောကြားခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ယခုလိုမျိုးယုံကြည်မှုပိုင်းဆိုင်ရာဘာသာရေးဆိုင်ရာလွတ်လပ်ခွင့်ရရှိမှုအတွက်ကိုအလွန်ပဲကျေးဇူးတည်တတ်ကြရမှာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း mutual means of establishing peace and justice for all people. And as the resolution says, now therefore be it resolved by the House of Representatives, the Congress, that the House of Representatives welcomes His Holiness to Illinois, Texas, and Maryland, commends the tireless efforts of His Holiness ယနေ့ကျွန်တော်တို့ American နိုင်ငံရဲ့ House of Representative Congress လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်လွှတ်တော်အမတ်တွေကလည်းပဲတခင်ကိုအမြဲတမ်းကြိုဆိုလျက်ရှိနေပါတယ် commends His Holiness for courageously and unequivocally တခင်ကအမြဲတမ်း condemning ငြိမ်း extremism ချမ်းရေးအတွက်ကိုသာလျှင်နှိုးဆော်တိုက်တွန်းလျက်ရှိပြီးတော့အကြမ်းဖက်အစွန်းရောက်မှုတွေကိုကန့်ကွက်ပြီးတော့အဲ့ဒီကနေတားမြစ်ပေးပါတယ် parents and counseling all Ahmadiyya ပြီးတော့အမဒီယာမွတ်စလင်ဖွဲ့တွေနဲ့ and I would say လူသားတို့တရက်လုံးကိုအမြဲတမ်းကောင်းမှုနဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းတွေဘက်ကိုခေါ်ဆောင်လျက်တာရှိပါတယ်တခင်ဟာနောက်ဆုံးကျလူသားအားလုံးဘုရားသခင်ဘက်ကိုဥညွှတ်ကြဖို့ရာအတွက်ကိုတခင်ဟာအမြဲတမ်းနှိုးဆော်တွင်တင်လျက်ရှိပါတယ် even in the face of ကျွန်တော်တို့အားလုံးလူကြီးမင်းတို့ကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ် and I'd love to present this to you.
thank you very much for those spirited words and your leadership, Congressman McCall. I wish to acknowledge the presence of so many public officials, members of law enforcement, religious community leaders, other public servants, community leaders who are with us here today. Welcome to all of you. And these include also the Honorable Nicole Collier, who is a member of the Texas House of Representatives, who is present here on the head table as well. It is now my great honor and privilege to invite ကျွန်တော်အနေနဲ့ဆက်လက်ပြီးတော့အခုယခုဆက်လက်ပြီးခလီဖာသခင်ကြီးကိုကျွန်တော်ဟာအလွန်ပဲကံကောင်းထောက်မစွာဂုဏ်ယူစွာနဲ့ခလီဖာသခင်ကြီးကိုဖိတ်ကြားအပ်ပါတယ်ခလီဖာသခင်ကြီးအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့အားလုံးကိုမိန့်ခွန်းဟောကြားပေးပါရန်ပန်ကြားအပ်ပါတယ် Bismillahirrahmanirrahim အလ္လာဟ်ရှင်ရဲ့နာမတော်ဖြင့်စပြုပါလိအရောက်ရှိလာကြတဲ့ဧည့်သည်တော်များအားလုံးကိုဆလာမ်ငြိမ်းချမ်းခြင်းတက်ရောက်ပါစေကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်အလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ထံတော်မှာကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့ယူနာတော်ပေါင်းလူကြီးမင်းတို့အားလုံးပေါ်တက်ရောက်ပါစေ ယခုအခွင့်အခါမှာလူကြီးမင်းတို့အားလုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖိတ်ကြားမှုကိုလက်ခံပြီးတော့ကြွမြန်းရောက်ရှိလာတဲ့အတွက်ကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ် ယခုအခမ်းအနားကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့မစဂျစ်ဝတ်ကျောင်းတော်တည်ဆောက်ပြီးတဲ့နောက်မှာအရှင်မြတ်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုအောက်မေ့တော်အဖြစ်ကျေးဇူးတော်တည်တတ်တော်အဖြစ်ကျွန်တော်တို့စီစဉ်ကျင်းပတဲ့အခမ်းအနားပဲဖြစ်ပါတယ် ဒီဗလီဝတ်ကျောင်းတော်ဟာတကယ်တော့လူသားအကျိုးပြုမှုအတွက်လူသားအားလုံးအတွက်ကိုပြုလုပ်ထားတဲ့ဗလီဝတ်ကျောင်းတော်ဖြစ်ပါတယ်ဒီအခမ်းအနားကလည်းပဲအရှင်သာသနာရေးဆိုင်ရာအခမ်းအနားတည်တဲ့အရှင်မြတ်ကျေးဇူးတော်ကိုအောက်မေ့တဲ့အခမ်းအနားဖြစ်ပါတယ်လူချင်းမင်းတို့အားလုံးဒီနေရာကိုရောက်ရှိလာတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒါဟာလူချင်းမင်းတို့ရဲ့အမြင်ကျယ်မှုနဲ့သဘောထားကြီးမြတ်မှုကိုပြသတဲ့ ပြသမှုလည်းပဲဖြစ်ပါတယ် These words of appreciation are not a mere attempt to be polite. Rather, ကျွန်တော်အနေနဲ့ and indeed it is ယခုလိုကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားမှုကလည်းပဲလောကီထုံတန်း formality တစ်ခုပုံသဏ္ဍာန်မျိုးနဲ့သမယိုးကြပုံသဏ္ဍာန်မျိုးနဲ့ပြောကြားနေတာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်အနေနဲ့အမှန်တကယ်လှိုက်လဲစွာကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားနေခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်တမန်တော်မြတ်ဆလလာဟူအလိုင်ဝါဆလမ်ရဲ့မိန့်ကြားချက်ကလည်းပဲလူသားချင်းကျေးဇူးမတိတတ်ဘူးဆိုရင်ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ကိုလည်းတိတတ်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့မိန့်ကြားထားတာရှိပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်အနေနဲ့လူကြီးမင်းတို့ကိုအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်ပြီးတော့အလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ဟာဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ကိုမစဂျစ်ဝတ်ကျောင်းတော်တည်ဆောက်ခွင့်ပေးသနာတဲ့အတွက်အရှင်မြတ်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုလည်းပဲကျွန်တော်တို့အောက်မေ့တတ်တာပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့ယခုရောက်ရှိတက်ရောက်လာကြတဲ့ဧည့်သည်တော်များအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားအပ်ပါတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ဒါကကျွန်တော်ရဲ့လူကြီးမင်းတို့ကိုကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားဖို့ရာတာဝန်တင်ရှိသွားတာကြောင့်ပဲဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီစီမံကိန်းဒီ project မှာဗတ်ပေါင်းစုံကနေပြီးတော့ဂျမာတ်ကိုကူညီမှုပေးကြတဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးကိုလည်းပဲကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားလိုပါတယ်အမဒီယာမွတ်စလင်ဂျမာတ်ရဲ့ဘယ်နေရာပဲဌာနမှာပဲမဆိုဘယ်နိုင်ငံမှာပဲမဆိုတည်ဆောက်တဲ့ဗလီဝတ်ကျောင်းတော်ဟာဗလီဝတ်ကျောင်းတော်တိုင်းဟာတခုတည်းသောရည်ရွယ်ချက်ပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီရည်ရွယ်ချက်ကတော့အလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ကိုအီဘာဒတ်ခါဝစီကပ်ဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့နေရာတစ်ခုမှာကျွန်တော်တို့မစဂျစ်ဝတ်ကျောင်းတော်တည်ဆောက်လိုက်ပြီးဆိုရင်အလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ကိုအီဘာဒတ်ဝတ်ပြုစီကပ်ခြင်းနဲ့အတူအရှင်မြတ်ရဲ့ဖန်ဆင်းကံတွေကိုအကျိုးပြုဖို့တာဝန်တင်ရှိသွားပါတယ် that in this era Islam is considered by many to be ဒီကနေ့ကမ္ဘာမှာအစ္စလာမ်နဲ့ပတ်သက်လို့အကျမ်းဖတ်အစွန်းရောက်တဲ့သာသနာအကျမ်းဖတ်သာသနာပြီးတော့ပြဿနာဖန်တီးမှုရဲ့အစစသဖြင့်
may harbor မြင်လျက်ရှိနေကြပါတယ် concerns or fears about the opening of this mosque. ဆိုတော့ဒီပလီဝကျောင်းတော်တွေတိဆောက်တာနဲ့တပြိုင်တည်းပဲကျွန်တော်တို့ဟာအစ္စလာမ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့လူတွေကြားမှာဝင်ရောက်နေတဲ့ Some people have expressed စိုးရိမ်ပူပန်မှုတွေအချင်းမြင်လွဲမှားမှုတွေကိုလည်းပဲကျွန်တော်တို့ဟာဖယ်ရှား the new mosque သွားဖို့ဖြစ်ပါတယ် is presence of Muslims ဒီပလီဝကျောင်းတော်မတိဆောက်ခင်မှာလည်းပဲလူတွေအတော်များများထဲမှာစိုးရိမ်မှုတွေရှိနေခဲ့ပါတယ် in the town or တန်တရားတွေလည်းရှိနေခဲ့ပါတယ် If anyone holds such concerns, I wish to immediately reassure them that ကျွန်တော်အနေနဲ့လူကြီးမင်းတို့ကိုအခိုင်အမာအမခံပြောကြားနိုင်တာကတော့ဒီကနေ့အစ္စလာမ်အတွင်းထဲမှာဂိုင်းကန in a way ဖွဲ့စည်းအသီးသီးကွဲပြားရှိနေတွဲပြားစွာရှိနေသည့်တိုင်အောင်ရှိနေတော်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ဟာစစ်မှန်တဲ့အစ္စလာမ်တော်သင်ချက်တွေကို or distress. လိုက်နာပြီးတော့အဲ့ဒီအပေါ်မှာယက်တည်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းပဲဖြစ်ပါတယ် Accordingly, ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လူကြီးမင်းတို့အတွက်ကိုစိတ်ပူပန်စရာမြည်တို့သောခြေလမ်းမျိုးမှလှုပ်ဆောင်ချက်မှ or you, ဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုအမခံပြောကြားလိုပါတယ် rather than sowing seeds of discord and disharmony in society, this mosque will serve as a တကယ် unified တော့ဒီဘလီဝေကျောင်းတော်ကလည်းပဲဘလီဝေကျောင်းတော်တိဆောက်ရခြင်းရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေကိုအကောင့်ထဲပေါ်ဖို့ရပဲဖြစ်ပါတယ် will ဒီဘလီဝေကျောင်းတော်ဟာဒီမြို့ remain, ဒီပြည်နယ်ရဲ့ God အ willing, မြဲတမ်းအမြဲထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးတည်တံ့စေဖို့အတွက်အကြောင်းအရာတစ်ခုဖြစ်လာပါလိမ့်မယ် means to foster love, ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးငြိမ်းချမ်းစွာအတူရှင်တွဲနေထိုင်ဖို့ချစ်သဘောထားကြီးစွာနဲ့ချစ်ခင်မှုတည်ဆောက်ဖို့ရာအတွက်ကိုအမှတ်လက္ခဏာတစ်ခုဖြစ်ပါလိမ့်မယ် commitment, not just here, but wherever and whenever we build a mosque in any part of the world. For all Muslims, the ကျွန်တော်တို့က mosque ဘာ will revere နိုင်ငံအသီးသီးမှာဗလီဝေကျောင်းတော်တွေတည်ဆောက်ကြပါတယ်ကျွန်တော်တို့အတွက်ကိုအထွတ်မြတ် the sacred ထ house အစုံဗလီဝေကျောင်းတော်ကတော့ indeed ကာဘာကျောင်းတော်ပဲဖြစ်ပါတယ် in the direction of the Kaaba. ပြီးတော့ဒီကမ္ဘာလုံးမှာရှိကြတဲ့မွတ်စလင်တွေအားလုံးဟာလည်းပဲဒီကာဘာကျောင်းတော်ဘက်ကိုပဲဦးလှည့်ပြီးတော့နမတ်ဆိုပြုကြပါတယ် Kaaba was founded and built on the instruction of Allah the Almighty to convey a universal message of တကယ်တော့ကာဘာကျောင်းတော်တိဆောက်ရခြင်းရွေချက်နဲ့ပတ်သက်လို့လည်းပဲထော်ရဖျားသခင်အလ္လာရှိမြတ်ကနေပြီးတော့မိန့်ကြားထားတော်မူတယ် As mosques are built to face the Kaaba. It is not just ငြိမ်းချမ်းရေးကို in terms of physical ဖြစ်တည်စေ direction. ဖို့အတွက်ဆိုတဲ့ရွေချက်ကိုအရှင်မြတ်ကမိန့်ကြားထားပါတယ် Every mosque and those who worship within them must strive to emulate and faithfully represent the objectives of the sacred house. Alongside ဒီတော့ကမ္ဘာအဝှမ်းမှာတိဆောက်တဲ့ဗလီဝကျောင်းတော်တွေကလည်းပဲကာဘာကျောင်းတော်တိဆောက်ရခြင်းရွေချက်ကိုအခြေခံပြီးတော့ပဲတိဆောက်ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဗလီဝကျောင်းတော်တွေဟာ home to those အ people လ္လာရှိမြတ်ကို who are open ဝတ်ပြုခြင်းအပြင်ကာဘာကျောင်းတော်တိဆောက်ရခြင်းရဲ့ဆိုင်ရာအဓိကရည်ရွယ်ချက်တွေကိုလည်းပဲဖြည့်ဆည်းရမှာဖြစ်ပါတယ် reconciliation and goodwill ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုနဲ့ through their ချစ်ချင်းမြတ်တာတွေကိုအချင်းချင်းသဘောထားကြည့်မှုတွေကိုကျွန်တော်တို့တိဆောက်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ် in verse 98 of the Holy Quran, which is the holiest and အလ္လာရှိမြတ်ကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်မှာမိန့်ကြားတော်မူပါတယ်အကျဉ်းမြည်သူမဆိုကာဘာကျောင်းတော်တွေဝင်ရောက်ပြီဆိုရင်သူဟာလုံခြုံငြိမ်းချမ်းရာနေရာကိုရောက်ရှိခြင်းဖြစ်တယ်လို့မိန့်ကြားထားပါတယ် enters peace. It does not mean that merely visiting the Kaaba or offering a prayer in its vicinity will guarantee a person a life of peace and prosperity. This verse actually တဘောကကာဘာကျောင်းတော်တစ်ခုတည်းကိုရောက်ရှိသွားမှပဲငြိမ်းချမ်းရေးတဲ့ကိုရောက်ရှိသွားတာဆိုတဲ့သဘောမျိုးကိုပဲရည်ညွှန်းတာမဟုတ်ပါဘူးတကယ်တော့စစ်မှန်တဲ့မွတ်စလင်တွေဟာကာဘာကျောင်းတော်တိဆောက်ရခြင်းမြည်သည့်နေရာမှာပဲမဆိုရောက်ရှိနေတဲ့သူဖြစ်ပါစေကာဘာကျောင်းတော်တိဆောက်ရခြင်းရည်ရွယ်ချက်ကိုအမြဲတမ်းမျက်မှောက်ပြုထားဖို့ရာတုံ့တင်ထားခြင်းဖြစ်ပါတယ် peace အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟာအမြဲတမ်း and ဘယ်နေရာမှာပဲမဆို Almighty to လူသားအားလုံးအတွက်ကိုလုံခြုံငြိမ်းချမ်းရေးချစ်ချင်းမြတ်တာအတွက်ကိုအကြောင်းကံတွေဖြစ်ရပါမယ် afford peace and security to all humanity. တကယ်တော့မွတ်စလင်တွေဟာ They not only ဒီလို but also become လိုက်နာခြင်းအပြင်မိမိတို့အရက်ဒေတာမှာငြိမ်းချမ်းရေး most regrettably အကြောင်းကံတွေလည်းပဲဖြစ်လာပါလိမ့်မယ် by the opponents of Islam. ငြိမ်းချမ်းစွာနေထိုင်သူတွေဖြစ်နေုံသာမှာကသူတို့ဟာငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ကိုအကြောင်းကံတွေလည်းဖြစ်လာပါလိမ့်မယ် Nothing could be further from the truth. Islam's teachings do not permit Muslims to engage in warfare or resort to the use of force. အစ္စလာမ်ဟာတကယ်တော့စစ်ပွဲတွေ Most ကိုတားမြစ်ထားပါတယ်ပြီးတော့ where war အတင်းအဓမ္မ unjustly against လှုပ်ဆောင်မှုတွေကိုလည်းပဲတားမြစ်ထားပါတယ်အစ္စလာမ်ကခွင့်ပြုတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာ eliminate Islam. မတရားမှုတွေကိုခုခံကာကွယ်တဲ့အနေနဲ့သာလျှင် The conditions
စစ်ပွဲကိုခွင့်ပြုပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ် that Allah the Almighty permitted the Muslims to defend themselves, to uphold and defend the တကယ်တော့အဲ့ဒီလိုခွင့်ပြုပေးလိုက်တဲ့နေရာမှာလည်းပဲ even then ဒီစစ်ပွဲတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ stringent အထူးပြဋ္ဌာန်းထားတဲ့ကန့်သက်ချက်တွေကို wherein လိုက်နာပြီးတော့ဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်ကြောင်းလည်းပဲမိန့်ကြားထားပါတယ် proportionate to the cruelty inflicted ပြီးတော့ဒီကန့်သက်ချက်တွေကလည်းပဲရှုထောင့်အစုံကနေပြီးတော့တင်းကျပ်စွာပြဋ္ဌာန်းထားပါတယ်ပြီးတော့နောက်ဆုံးမှာအမြန်ဆုံးစစ်ပွဲတွေကိုအဆုံးသတ်ပြီးတော့အမြန်ဆုံးငြိမ်းချမ်းရေးတင့်တယ်ပြည့်ငြိမ်းမှုကိုယူဖို့ရာအတွက်ကိုတင်ပြထားပါတယ် the purpose of a defensive war according to Islam is never to inflict တကယ်တော့အစ္စလာမ်က retribution or revenge. အမိန့်ပေးတဲ့နေရာမှာ Instead, လက်စားချေတုံ့ပြန်မှု to bring an end အတွက်ကို to oppression စစ်တိုက်ဖို့ရာအတွက်မိန့်ကြားထားတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ as မတရားမှုတွေနိုင်တဲ့စီးနှင်းပြုမှုတွေအဆုံးသတ်သွားစေဖို့အတွက်ကို the command of မိန့် Allah အမိန့်ပေးထားခြင်းဖြစ်ပါတယ် halt whatever forceful measures were taken and to act with justice and mercy. Thus, where the cruelty, where the early Muslims who were the victims of sustained persecution ကနဦးကာလမှာအစ္စလာမ်ရဲ့ကနဦးကာလမှာမွတ်စလင်တွေဟာမက္ကာမှာလည်းပဲညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်မှုတွေနဲ့ရင်ဆိုင်ခဲ့ကြရတယ်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့မဒီနာကိုရောက်ရှိတဲ့အခါမှာလည်းပဲညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်မှုတွေနဲ့ရင်ဆိုင်ခဲ့ရတယ်အခုလိုမျိုးမတရားမှုနိုင်တဲ့စီးနှင်းပြုမှုညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်မှုတွေကိုတွန်းလှန်မှုအတွက်ပဲဖယ်ရှားဖို့အတွက်ပဲသူတို့ကို he built the အထူးပြဋ္ဌာန်းချက်တည်းရဲ့အနေနဲ့ as a refuge ခုခံကာကွယ်စစ်ကိုပြဋ္ဌာန်းပေးခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ် security for all mankind to join together. This verse reiterates the duty of Muslims to live in peace and harmony with all members of society and to bestow peace and security to others. ဒီဘက်ခင်ကြီးမိန်ကြားပါတယ်အကယ်၍အကျဉ်သူတယောက်ဟာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဘယ်နေရက်ဘယ်နေရာဘယ်အရက်ဒေတာမှာပဲမဆိုငြိမ်းချမ်းစွာနေထိုင်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်အကျဉ်သူတယောက်ဟာ To maintain peace, the Holy Quran in chapter 25 အကျဉ်သူတယောက်ဟာသူ့ရဲ့ယက်တီမှုကငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ကိုအခြေခံမဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ငြိမ်းချမ်းရေးမဖြစ်တည်လာဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူဟာမိမိကိုယ်မိမိမွတ်စလင်ရဲ့လို့တောင်အခေါ်ခံမှုပြောဆိုဖို့မထိုက်တန်ပါဘူး reacting indignantly. Allah the Almighty instructs Muslims to keep their dignity ဂျမ်မြတ်ကုရ်အာန်မှာအလ္လာဟ်ရှိမြတ်ကမွတ်စလင်တွေကိုမိန့်ကြားထားပါတယ်သူတို့အနေနဲ့မိမိတို့ရဲ့တည်ကြည်ခံကြားမှုကိုအမြဲတမ်းထိန်းသိမ်းကြရမှာဖြစ်တယ်ဘယ်နေရာမှာပဲမဆိုမိမိတို့ရဲ့စိတ်ခံစားချက်တွေနဲ့အမျက်ဒေါသတွေကိုလှုံ့ဆော်တဲ့အခွင့်အခါမျိုးနဲ့ကြုံရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မှာပဲသူတို့ဟာတည်ကြည်ခံကြားစွာနဲ့ပဲအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ဆလမ်စကားကိုသာပြောလျက်လှည့်ထွက်လာကြဖို့ရမိန့်ကြားထားပါတယ် and respond to conveying a message of peace and avoid all forms of conflict and quarrel. Moreover, Allah the Almighty begins the Holy Quran by declaring ဒါပြင်ဂျမ်မြတ်ကုရ်အာန်မှာအလ္လာဟ်ရှိမြတ်ဟာအလွန်ရှင်းလင်းစွာမိန့်ကြားထားပါတယ်အရှင်မြတ်ဟာဘာသာတရားအားလုံးလူသားအားလုံးအတွက်ကိုလုံခြုံငြိမ်းချမ်းရေးကိုရရှိဖို့မိန့်ကြားထားပါတယ် religions or eras. Rather, တကယ်တော့ He is တော်ဘုရားသခင်အလ္လာဟ်ရှိမြတ်ဟာမွတ်စလင်တွေရဲ့ဘုရားသခင်ပဲမဟုတ်ပါဘူးခေတ်ကာလတိုင်းလူမျိုးအားလုံးဘာသာတရားအားလုံးကိုဖန်ဆင်းမွေးမြူပြုစုပြောထောင်တော်မူသောရပ်အရှင်ပဲဖြစ်ပါတယ် wherein they have enshrined the principle of universal human equality as an inviolable right and make it clear that Allah's blessings and favors are not limited to a particular အလ္လာဟ်ရှိမြတ်ကဂျမ်မြတ်ကုရ်အာန်မှာမိမိကိုမိမိရဘ်ဘ်အာလမင်အရှင်စကြဝဠာကမ္ဘာလောကအပေါင်းကိုဖန်ဆင်းမွေးမြူပြုစုပြောထောင်တော်မူသောအရှင်ဖြစ်ကြောင်းမိန့်ကြားထားပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ဘယ်မွတ်စလင်တဦးတစ်ယောက်ကမှမိမိတို့ကိုတခြားသူထက်ပုံမမြင့်မြတ်တယ်ကျန်တဲ့သူတွေတခြားသောသူတွေဟာမိမိတို့ထက်နှိမ့်ကြတယ်ဆိုပြီးတော့တွေးထင်ဖို့ရာအတွက်ဘယ်လို့မှအခွင့်မရှိတော့ပါဘူး who have no faith. Then how could it be that a Muslim would ever cause trouble or be a source of grief for others? Rather, a sincere Muslim would always desire to bestow ဒါကြောင့် comfort စင်မန်တဲ့မွတ်စလင်တွေဟာတခြားလူသားအားလုံးအတွက်ပေါ်မှာအကျိုးပြုတဲ့သူတွေပြီးတော့လူသားအားလုံးရဲ့ခံစားချက်ကိုမိမိတို့နဲ့ကိုယ်နဲ့အမျှခံစားပေးတဲ့သူတွေဒါလျှင်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုအခြေအနေမျိုးမရှိဘူးဆိုရင်တော့ထိုသူဟာစစ်မှန်တဲ့မွတ်စလင်အစ္စလာမ်ဝင်တစ်ယောက်အနေနဲ့ပြောလို့မရတော့ပါဘူး A true Muslim is one
who shoulders the burden of others and feels their pain and sorrow as though it was their own. So it is with this spirit of sympathy for all mankind လူသားအားလုံးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ခံစားချက်ကိုချင်းစာတရားကိုထားရှိဖို့ရအတွက်ကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်မှာအလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ကမွတ်စလင်တွေကိုတင်ပြထားပါတယ်အဲ့ဒီတင်ပြထားတဲ့တွင်တင်ချက်တွေကိုအမြဲတမ်းမျက်မှောက်ပြုနိုင်ဖို့အတွက်ပဲဒီမစဂျစ်ဝတ်ကျောင်းတော်တည်ဆောက်ရခြင်းရည်ရွယ်ချက်ဖြစ်ပါတယ် not just worship him but to strive to fulfill ပြီးတော့လူသားကြိုးပြုတဲ့နေရာမှာလည်းပဲဒီလူသားတွေရဲ့အသွေးအသားအရောင်လူမျိုးဘာသာတရားစသဖြင့်ဘယ်လိုခွဲခြားမှုမှမပါဘဲနဲ့လူသားအကျိုးပြုလုပ်ငန်းကိုဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်ပါတယ် hospitals and medical clinics in some of the ကျွန်တော်တို့ဟာကမ္ဘာအနှံ့မှာဆေးရုံတွေစာသင်ကျောင်းတွေပြီးတော့ care services သဘောဘေးအနေချင်းဆိုင်နေရတဲ့သူတွေပြီးတော့အကျက်တဲဒုက္ခတွေမှာရောက်ရှိနေကြတဲ့ or accesses နိုင်ငံအရက်ဒေသတွေမှာကျွန်တော်တို့လူသားအကျိုးပြုလုပ်ငန်းတွေကိုကျွန်တော်တို့ we build ဤသို့သောခွဲခြားမှုမှမပါဘဲနဲ့ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်သွားလျက်ရှိပါတယ် forest regions ပြီးတော့ဆင်းရဲနွမ်းပါပြီးတော့ချို့တဲ့တဲ့နေရာတွေနိုင်ငံတွေမှာလည်းပဲအဲ့ဒီဒေသမှာရှိတဲ့သူတွေသူတို့ခြေထောက်ပေါ်မှာသူတို့ရက်တီလာနိုင်အောင် that the ကျွန်တော်တို့ပြိုးထောင်ပေးလျက်ရှိပါတယ် our schools can use their education to escape the shackles of poverty in which their families have been mired for generations and that they then serve their nations and help their communities ကမ္ဘာမှာ grow and အကျက်တဲနဲ့ရင်ဆိုင်နေကြတဲ့နေရာတွေမှာပြီးတော့အချုပ်နှောင်တွေထဲမှာရောက်ရှိနေကြတဲ့ programs အမျိုးမျိုးသောအချုပ်နှောင်တွေအောက်မှာရောက်ရှိနေတဲ့သူတွေကိုလည်းပဲအဲ့ဒီကနေလွတ်မြောက်ပြီးတော့သူတို့ကိုယ်တိုင်ရက်တီပြီးတော့သူတို့ကတဖန်ပြန်ပြီးတော့လူဖွဲ့စည်းမှာအကျိုးပြုတဲ့အကြောင်းခံတွေဖြစ်လာစေဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကြိုးပမ်းလျက်ရှိတယ်ပြီးတော့ကမ္ဘာနိုင်ငံ people in the developing လိုအပ်ချက်ရှိတဲ့နေရာတိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ရေတက်တောက်သုံးရေရရှိရေးအတွက်ကိုလည်းပဲကျွန်တော်တို့စီစဉ်ဆောင်ရွက်ပေးလျက်ရှိပါတယ် other humanitarian projects through which we seek to serve humanity on a constant basis ပြီးတော့ဒီဘက်ကကြီးဆက်လက်မိတ်ကြပါတယ်ကမ္ဘာနိုင်ငံတချို့သောနေရာတွေမှာသဘောဘေးအန္တရာယ်ကြာရောက်လာတဲ့ humanitarian aid နိုင်ငံနေရာတွေမှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့လူသားကျိုးပြုလုပ်ငန်းတွေတွားရောက်လုပ်ကင်ပေးလျက်ရှိပါတယ် and help are rendered irrespective of တကယ်တော့ကျွန်တော်တို့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်မှာမိတ်ဆွေချက်နဲ့အညီကျွန်တော်တို့ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာလူသားအားလုံးအတွက်ကိုခံစားချက်နဲ့ကိုချင်းစာတရားရှိပါတယ် even heartfelt desire is really လူသားအကျိုးပြုလုပ်ငန်းလူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုနဲ့အကျိုးပြုလုပ်ငန်းကိုဆောင်ရွက်ခြင်းသာလျှင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ဖြစ်ပါတယ်ဥတီချက်ဖြစ်ပါတယ် because Islam has taught us that we must not only fulfill theပြီး rights တော့ of God Almighty but also ဘုရားသခင်ဖန်ဆင်းရှင်နဲ့ပတ်သက်တဲ့တာဝန်ကိုခြေပွန်ယုံနဲ့မပြီးသေးပါဘူးအရှင်မြတ်ရဲ့ဖန်ဆင်းကံတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့တာဝန်ကိုလည်းပဲခြေပွန်ရမှာဖြစ်ပါတယ် of peace and security ပြီးတော့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်မှာသင်ပြထားတဲ့တုံသင်ချက်တွေနဲ့အညီလက်တွေ့လိုက်နာကျင့်သုံးကြရမှာကကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဝန်ပဲဖြစ်ပါတယ် cultivating peace and harmony in the world. Indeed, it was to establish peace and တကယ်တော့ spread a ယ message ခုလို and the ချစ်ချင်းမေတ္တာနဲ့ founder of the Ahmadiyya စာနာထောက်ထားခြင်းဆိုတဲ့ movement by God သတင်းစကားကိုပဲတမန်တော်မြတ်ဆလ္လာလဟ်အလัยဟိဝါစလမ်ရဲ့နောက်မှာကိုရောမြတ်ရဲ့အစီတော် with the title ကျေးကျွန်အစီတော်ဖြစ်တဲ့မစီဟီမောဦးကိုဒီသတင်းစကားနဲ့အတူတူကအလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ကဆေလွတ်တော်မူလိုက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ် made by the Holy Prophet of Islam, peace and blessing of Allah be upon him, in which he stated that after centuries of spiritual တမန်တော်မြတ်ဆလ္လာလဟ်အလัยဟိဝါစလမ်ကလည်းပဲဒါနဲ့ဆက်နွယ်ပြီးတော့ကြိုတင်ဟောကိန်းပြုခဲ့ပါတယ် faithful servants as the Messiah, အလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ဟာ servant as the Messiah, ခေတ်ကာလကြာညောင်းလာပြီးတဲ့နောက် that would မစီဟီမောဦးကိုဆေလွတ်တော်မူမယ်သူအရှင်သူမြတ်ဟာကြွားမြန်းရောက်ရှိလာပြီးတော့ the promised Messiah မုံတရားတွေနဲ့စစ်ပွဲတွေအားလုံးကို declared an end to ရပ်တန့်လိုက်မယ် warfare and propagated a message of peace, love and unity. He explained that Islam was no longer being physically attacked, nor were attempts being made to eliminate it, as in the time of early ဒီဘာ Islam သခင်ကြီးမိန့်ကြားတော်မူပါတယ်မစီမောပွင့်ပေါ်လာပြီးတဲ့နောက်မှာယခုအစ္စလာမ်ကို in this era. Hence, အစ္စလာမ်ကိုရန်ပြုဖို့အတွက်ကို the local အစ္စလာမ်ကိုဖယ်ရှားဖို့အတွက်ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်နဲ့ဘယ်သူတဦးတစ်ယောက်ကမှ this mosque. ဒါလနဲ့ကိုင်း So I urge စစ်ပွဲဆင်နွှဲမှုတွေမရှိတော့တဲ့အတွက်သခင်ကလည်းပဲမိန့်ကြားတော်မူခဲ့တယ်ယခုကစပြီးတော့လက်နက်ကိုင်းဂျီဟတ်ပြုခြင်းဟို that this ကို new mosque ခန့်တားလိုက်ပြီး by the ပယ်ဖျက်လိုက်ပြီးဆိုတာကိုသခင်ကမစီမောဒ်အလိုင်စလမ်သခင်ကကြေကြားခဲ့တယ်ယခုဘယ်သူတဦးတစ်ယောက်ကမှအဲ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာလက်နက်ကိုင်းဂျီဟတ်ပြုရမယ်ဆိုတဲ့အတွေးကိုထားရှိလို့မရှိ our teaching ထားရှိလို့မရတော့ဘူး front
those who have different beliefs to us, but to embrace them. Our teaching is not to attack our opponents, but to defend them and their rights. Rest assured, ဒီပါတကယ်ကြီးမိန်ကြတော့ပါတယ်ဒီမစဂျစ်ဝကျောင်းတော်ဟာတကယ်တော့ချစ်ချင်းမြတ်တာနဲ့ကိုချင်းစာတရားကိုတင်ကြားဖို့အတွက်ပဲလူသားအားလုံးအတွက်ကိုသတင်းစကားပေးလျက်ရှိပါတယ် those who seek to contribute to and serve society in the best possible way. There will be those who proclaim before the entire world that the means ဒီပါတကယ်မိန်ကြတော့ပါတယ်ကမ္ဘာလောကအောင်မြင်တိုးတက်မှုအတွက်အဓိကအခြေခံအကြဆုံးအကြောင်းအရာကတော့ and mankind. လူသားအားလုံးတော်ဘုရားသခင်အလရှိမြတ်ရှိတော်မောက်မှာရိပ်ညွှတ်ခြင်းသာလျှင်ဖြစ်ပါတယ်ဒါသာလျှင်အာမဒီယာမွတ်စလင်ဂျမာတ်ရဲ့သတင်းစကားဖြစ်ပါတယ် Upon the common aspiration of establishing peace in the world. Excuse me. ဒီပါတကယ်ကြီးမိန်ကြတော့ပါတယ်ယခုလုံးဝတန်တရားမရှိပြောလို့ရနိုင်တာကတော့ကမ္ဘာကြီးတစ်ခုလုံးဟာအလွန်အန္တရာယ်များတဲ့ကြောက်ကမ္ဘာဘက်ကိုသွားလျက်ရှိနေတယ် Brink of disaster. စစ်ပွဲကြီးဘက်ကိုဥတီသွားလျက်ရှိနေပါတယ် Around the world are engulfed by a ferocious အလုံးစုံသောနိုင်ငံရေးလူမှုရေးနဲ့စီးပွားရေးဆိုင်ရာ political, economic and social အခြေအနေပြည့်ပြည့်မှုတွေကစစ်ပွဲဘက်ကိုဥတီခေါ်ဆောင်သွားလျက်ရှိပါတယ် Ukraine has ပြီးတော့စစ်ပွဲရဲ့အလွန်မှောင်မိုက်တဲ့တိမ်တိုက်တွေဟာလည်းပဲပေါ်ကနေပြီးတော့ဖုံးအုပ်လာနေပြီဖြစ်ပါတယ် indicating even greater turmoil and warfare are hovering ominously above us. Opposing political blocs and ပြီးတော့နိုင်ငံရေးအုပ်စုဖွဲ့မှုတွေနဲ့တစ်နေ့ထက်တစ်နေ့ entrenched. ပို့ပြီးတော့ကိုနိုင်ငံရေးဆိုင်ရာပြီးတော့စစ်ပွဲအတင်းကျပ်တင်းမာမှုတွေဟာလည်းပဲပေါ်ပေါက်လာလျက်ရှိနေပါတယ် Is unraveling by the day. Until recently, threatening to unleash nuclear weapon was considered ဒီပါခင်မိန်ကြတော့ပါတယ်ရခိုင်တုန်းကဆိုလို့ရှိရင်တော့နျူကလ িয়ার လက်နက်ကိုအသုံးပြုဖို့ဆိုတာကမဖြစ်နိုင်ဘူးလို့ထင်နိုင်စရာရှိခဲ့ပါတယ်ထင်ခဲ့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ယခုခါမှာတော့ upon observing ဒီအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်လို့ကအများရှင်းရှင်းလင်းလင်းမြင်နေရတဲ့ကိစ္စပဲဖြစ်ပါတယ်နျူကလ িয়ার လက်နက်အသုံးပြုဖို့ရဖြစ်နိုင်ခြေများလာပြီဆိုတာကို the volatility of today's world. We called on world leaders, governments, and ordinary members of the public ဒီနေ့ဒါကြောင့်အာမဒီယာမွတ်စလင်ဂျမာတ်ကြီးက aside any differences. လူမျိုးစုအလွှာသီးသီးနယ်ပယ်အစုံမှာဒီသတင်းစကားကိုပဲအမြဲတမ်းပို့ဆောင်လျက်ရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အချိန်မီအတိတရားကိုအသုံးပြုလှုပ်ဆောင်လျက်အတိတရားရှိလှုပ်ဆောင်လျက်ကမ္ဘာမှာလုံးကျုံငြိမ်းချမ်းရေးကိုတည်တံ့အောင်စိုက်ထူဖို့ရာအတွက်ကိုပဲသတင်းစကားပါလျက်ရှိပါတယ် People understand the true value of peace and to make them aware ပြီးတော့မိမိတို့ရဲ့လွဲမှားတဲ့မတရားတဲ့တရားမျှတမှုမရှိတဲ့ policy တွေအပြင်ဘာတစ်ခုမှရရှိလိမ့်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ကိုလည်းပဲကျွန်တော်တို့သတိဝင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် unrest and lead to frustrations that are bound to ဒီပါတခင်မိတ်ကြတော့ပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့ eventually. နိုင်ငံရေးဥဆောင်ပုဂ္ဂိုလ်တွေပြီးတော့ခေါင်းဆောင်တွေကိုလည်းပဲကျွန်တော်အမြဲတမ်းသတိပေးပြောကြားလျက်ရှိခဲ့ပါတယ် Precipice, because there is no doubt that if a global war erupts, it will be unlike anything the world has ယခုကျွန်တော်တို့ကြုံရမယ့်စစ်ပွဲရဲ့အတိုင်းအတာဟာ surely လူသားလူသမိုင်းမှာတစ်ခါမှမမြင်ဘူးခဲ့တဲ့အတိုင်းအတာမျိုးနဲ့ကျွန်တော်တို့အုံနောက်ကနေတော့စဉ်းစားလို့မရနေတဲ့ပျက်စီးမှုအတိုင်းအတာပဲဖြစ်ပါတယ် countries have acquired state-of-the-art weapons that have the deadly capacity ယခုအခါမှာ thousands upon အ thousands များပြားကလည်းပဲပြောဆိုလာပြီးဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီစစ်ပွဲရဲ့ not just be us တိုက်ခိုက်မှု endure the တစ်ချက်တည်းနဲ့တင် and who grieve အလွန်ကြီးမားတဲ့မမျှော်မှန်းဆနိုင်လောက်တဲ့ပျက်စီးမှုကြီးနဲ့ကျွန်တော်တို့ရင်ဆိုင်ကြရလိမ့်မယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တားဆင်မြေဆက်အဆက်ဆက်ကလည်းပဲဒီစစ်ပွဲရဲ့ဆိုးကျိုးကိုခံစားကြရလိမ့်မယ်ဒီလိုအဖြစ်နောင်လာမဲ့မျိုးဆက်တွေဟာကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာအမြဲတမ်း radiation မကြည်မနှက်ဖြစ်နေပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်တို့အပေါ် are such that if a nuclear bomb is ever used, generation after generation of children could be ပြီးတော့နောက်လာမဲ့မျိုးဆက်တွေဟာကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာအပြစ်တင်ကြလိမ့်မယ် they would be ပြီးတော့ prone ဒီ to စစ်ပွဲ life ရဲ့ဆိုးကျိုးရလဒ်အနေနဲ့ and shorter lifespan. မျိုးဆက်တစ်တွေကြားထဲမှာ Undoubtedly, those innocent souls အလွန် will look back ရှည်ကြာတဲ့ at us with contempt. ပျက်စီးဆုံးရှုံးမှုတွေနဲ့ရင်ဆိုင်ကြရလိမ့်မယ် They will lament why their forefathers
let their egos and selfish ways drive them toward destructive wars that left their future generations ဒီပါတခင်ကြီးမိန့်ကြားတော်မူပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်အနေနဲ့ and အလွန် economically ခံစားချက် crippled. ပြင်းပြစွာနဲ့လောကရှေ့မှောက်မှာလူချင်းမင်းတို့ရှေ့မှောက်မှာဒီသတင်းစကားကိုတင်ပြအပ်ပါတယ်မိမိတို့ရဲ့မကျေနပ်မှုတွေအားလုံးကိုဖယ်ရှားပြီးတော့ to foster peace in society so that we may ကမ္ဘာမှာငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ကိုပဲဥတီကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်သွားကြဖို့ရာအတွက်ကိုပန်ကြားအပ်ပါတယ် sentence them to lives filled with nothing except misery and despair. Each of us has a role to play in the cause of peace. Wherever there is ဒီပါတခင်မိန့်ကြားတော်မူပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကမ္ဘာမှာမတရားမှုတွေထဲမှာပါဝင်ကြမဲ့အစားမပါဝင်မဲနဲ့ဒီမတရားမှုတွေကိုစန့်ကျင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အတန်ထွက်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အများအားပြောဆိုနေရမှာဖြစ်ပါတယ် rather than raising the temperature through threats of retribution and violence, they should endeavor ကမ္ဘာခေါင်းဆောင်တွေအနေနဲ့ကလည်းပဲအတီတရားရှိစွာနဲ့အမျှော်မြင်ကြီးမားစွာနဲ့တန်တမန်နည်းတွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့ကမ္ဘာအခြေအနေတွေကိုပြုပြင်တက်မှတ်ဖို့ကြိုးစားသွားကြရမှာဖြစ်ပါတယ် They must ensure that the peace and security of the world remains their paramount objective. In this effort, ဒါကြောင့်ဒီအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မွတ်စလင်ခရစ်ယာန်ယဟူဒီ Christians, ဟိန္ဒူစစ်အစရှိတဲ့ဘာသာတရားအားလုံးကလူပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းပဲဒီအခန်းကဏ္ဍတွေမှာပါဝင်ပြီးတော့ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်သွားကြရမှာဖြစ်ပါတယ်မိမိတို့အခန်းကဏ္ဍကို those who do မိ not မိတို့အခန်းတက်နိုင်အခန်းကဏ္ဍကနေပြီးတော့ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်သွားကြရမှာဖြစ်ပါတယ် play their role. Rather than ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လူသားအားလုံးအကျိုးအတွက်ကိုသဘောထားကြီးမှုချစ်ချင်းမြတ်တာနဲ့တိခံခွင့်လွှတ်မှုတွေကိုကျွန်တော်တို့ religious people ကျင့်သုံးသွားကြရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုအပြင်ကမ္ဘာမှာအလွန်အတွန်းရှည်တည်တတ်မဲ့ ငြိမ်းချမ်းရေးတည်တံ့သွားစေဖို့ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့နှလုံးသားအနှဆိုင်ဆုံးကနေပြီးတော့သူကဆူတောင်းပါတယ်အလရှိမြတ်ကမ္ဘာလောကကိုပျက်စီးမှုအန္တရာယ်ကနေပြီးတော့ကယ်တင်တော်မူပါစေ my heart, I pray that the world is saved from ကမ္ဘာမှာတွေးထွက်တန်ယိုမှုနဲ့တပ်ဖြတ်မှု I pray ဒီဟူတဲ့ the long shadow ဆိုတဲ့ of war အလွန်မှောင်မိုက်တဲ့တိမ်တိုက်တွေဖုံးလွှမ်းနေတာကိုအရှင်မြတ်ဖယ်ရှားတော်မူပါစေ everlasting blue skies of ကျွန်တော်တို့ကဆူတောင်းပါတယ်အလရှိမြတ်ဒီဗလီဝကျောင်းတော်ကိုအမြဲတမ်း Almighty have mercy upon the world. လမ်းပြမိရှုတစ်ဆောင်ဖြစ်အောင်အရှင်မြတ်ပြုလုပ်ပေးသနာတော်မူပါစေ Here in Dallas forever serves as an abode of peace. ပြီးတော့ဒီလူဖွဲ့စည်းဒီပတ်ဝန်းကျင်ကိုလည်းပဲအရှင်မြတ် Nears အလင်းရောင်ပေးသနာတော်မူပါစေကျွန်တော်အနေနဲ့နောက်ဆုံးအနေနဲ့ထပ်မံပြီးတော့တဖန်လူချင်းမင်းတို့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားလိုပါတယ်လူချင်းမင်းတို့ဟာဒီကနေ့အခမ်းအနားမှာတက်ရောက်လာကြတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ် I once again thank you all ဒီမှာတက်ရောက်လာကြတဲ့ for joining us. အထူးဧည့်သည်တော်ပုဂ္ဂိုလ်အသီးသီးကိုလည်းပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားအပ်ပါတယ် The mayor and the council of the city for their presentation. Thank you very much. ။ဒီပါတခင်ကြီးကိုဒွါဆူတောင်းဥဆောင်ဒွါဆူတောင်းပေးဖို့ရာအတွက်ကိုပန်ကြားလိုက်ပါတယ်။ဒွါတောင်းပါမယ် Azur, if you would lead in silent prayers. ။အခလီပါတခင်ကြီးကမိန့်ကြားပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခမ်းအနားတွေအစီအစဉ်တွေပြီးတဲ့နောက်မှာဒွါဆူတောင်းလေးရှိပါတယ် The tradition of our community is we end our proceedings in silent prayers. Each of you are welcome to pray in your own way and join in this process. We ask His Holiness to lead us in ။ဒွါဆူတောင်းပါမယ်။ Amen.
The Ahmadiyya Muslim community in the United States of America was formally established in 1920 with the arrival of the first missionary, Mufti Muhammad Sadiq Sahib, may Allah be pleased with him. Over the next 100 years, by the grace of Allah, the community has continued to flourish across the country. Today we'll be showing you the state of Texas and taking a look at how the Ahmadiyya Muslim community started from humble beginnings and has now become a positive force in the heart of America. Texas is the second largest state in America and has a population of more than 28 million people. It is an agricultural area with the main industries being oil and farming. Texas possesses 3 of the top 10 most populous cities in the United States, namely Houston, Dallas, and San Antonio. In addition, the city of Austin is an up-and-coming tech hub in the region. The Ahmadiyya community's roots in the state of Texas were established in the 1970s as members moved to the area to pursue their careers and education. A thriving oil industry and expanding medical centers, along with prestigious universities, helped attract Ahmadi professionals and students to the region. They were also motivated by the better quality of life compared to a congested metropolitan area. We start with the city of Houston, the 4th most populous city in the country and famously home to the United States' space exploration missions. In the late 70s, as more and more families moved into the area, the number of Ahmadis was sufficient to form an official Jamaat. In the beginning, there were only 6-7 families, and the Jamaat was formed at the end of probably 1979. We used to meet in general meetings almost in every house. We were going to the small apartments, and then we are going to the bigger apartments, and then the bigger apartments or bigger houses were not able to host the meetings. And then meetings were held in community centers. After that, Allah gave us an opportunity to get a mission house. You know, we've had all sorts of more rudimentary prayer halls that would flood, whose ceilings would leak. You know, you could hear street sounds inside the mosque during programs and lectures at the podium. And the vakarem that would come in some of those really basic facilities would be sometimes a good challenge for us. Despite these challenges, the Jamaat continued to hold events and eventually grew large enough to start planning for a dedicated mosque to be built. A generous Jamaat member took it upon himself to purchase a 5-acre plot of land just north of downtown Houston and donated it to the Jamaat for this purpose. The construction of this mosque started in 1998. Hazrat Khalifatul Masihur Rabi Rahmullah Alayh laid down the foundation stone of this mosque. This I remind the Ahmadiyya community, which is undertaking this very ambitious project of building a house of God here in this facility, where actually very few Ahmadis live. The mosque in Washington, the Central Ahmadiyya Mosque in Washington, people thought that it was so big that it would take 10 years for it to be filled. And in the very first year, it was found to be small. And we were amazed at the grace of Allah. So I do believe that this mosque will also be treated by God with the same kindness and benignity too. So get ready for you to swell in number, but not in ordinary number. Swell in number of worshippers. That is the purpose of building mosques. And that was an amazing experience of first time ever Hazrat Khalifatul Masih coming
to Houston. It was hot summer day. I mean, this is just, the experience there in the late summer afternoon where Houston temperature is so high. Hazrat Khalifatul Masih, the fourth Rahmatullah came in and laid the foundation of Baitul Sami Mosque. That was June 30th, 1998. It was so hot, and we did the inauguration event in the tent. Everybody was sweating, and I even made a comment apologizing to Hazur that weather is so hot. Hazur said, "It's not your fault. This is the weather. This is the Houston." So he was very, kind. After this historic event, the Jamaat came together to collect funds to develop the rest of the site. With the donations of Jamaat members, we built our residence for our missionary sahib, and also 2 halls for our meetings, one for men and one for Lajna. We have a Langar Khana, basketball court. So from one Jamaat building to a full compound as we have now. And that was the beginning of what later became this mosque, which was inaugurated in 2004. And then later blessed by Khalifatul Masih with a blessed visit. Hazur opened the curtains, and this was in 2018. So, alhamdulillah, we've been privileged to see 2 Khulafa visit this mosque. Over in Dallas, in the heart of Texas, Ahmadi families were also coming together and beginning to organize themselves into a formal Jamaat. Now, the Jamaat was established in 89-90, the official election. I think back then, if there were 3 families, I think it was allowed to establish a Jamaat. So we had the election. I think out of 5 people, everybody got a position because it was small Jamaat. That time we were like 30 or 40 people. They said we should have our own place because we are in offices or others and others. So because once their offices were gone, we didn't have a space. And for almost a year, we used to pray Jummahs or functions in a hotel, a hall, or a center, or in a house. There was a house, we rented it for a year or something, and then but during that time, we always looked for a place. Finally, around 96, because we had a property that we rented for a couple of years, 5 years or 6 years, we were renting a property in Carrollton. In Carrollton, we rented a place and we were there for 5 years. But during that time, we were always looking for a property that we're going to move permanently. Then we found this land. और है भी खुदा के फजल से ये कमर्शियल थी, तो उसमें हमें किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं थी, तो मैंने कहा फौरी तौर पे ले लेते हैं. And the Jamaat said, okay, let's buy it because we had a small budget and we can pay and we can do that. So at that time, in around 96 in March, we bought this land. After purchasing this land, Jamaat members made tremendous sacrifices to raise funds and made the necessary plans for their mosque to be constructed. By the grace of Allah, in 2002, construction commenced on this site. मैंने खत लिखा ज़रूर तलब नसर अज़ीज़ को, और मैंने साथ लिखा कि कोई हम ईंट भी बजा देंगे, तो हजूर का इरशाद आया कि ईंट हम अपने पास से देंगे, और हसाब ने आज़र शफ़क़त इसका नाम मस्जिद बैतुल इकराम रखा. तो मेरी बीवी लंदन गई हुई थी, तो सदर साहब ने उसे कहा कि तुम आई हो तो हसाब को मिल के आना. तो खलीफा राबे रहमतुल्लाह ने वो फिर इस मस्जिद के लिए वो ईंट पे दुआ करके और मेरे घर के लिए उन्होंने छोटी टाइल पे दुआ करके तो उन्होंने अपने नाम लिखे. तो मेरी बीवी जब मिलने गई है सबको तो उन्होंने उसे दिया, खत दिया, साथ वो ईंट दी. That blessed brick was laid into the ground, forming the foundation for the project. With such a large plot of land, the project had to be divided into multiple phases so that it could be completed in stages. When we did the planning, initially this existing phase was our multi-purpose hall for meetings and all this stuff. But since we didn't have the money, we just built a hall at that time. Now the actual mosque, the phase 2 is the actual mosque that we are building. At that time we didn't, because we are now outgrown the existing hall that we had small, right? At that time we didn't have the fund, but this is now the complete new mosque.
The new mosque, which is able to hold more than 500 worshippers, has become the new centerpiece for the Jamaat, providing the platform on which they will, God willing, continue to expand. इमाम वक्त से जिसको हुसूल शर्फ बैत है मुक़द्दर का धनी है ख़िश्त तामीरे जमात है मुक़द्दर का धनी है ख़िश्त तामीरे जमात है. We now take you to Austin, which is Texas's state capital. It is home to the University of Texas at Austin. This is a flagship institution of the University of Texas system and is known for being a leading school of research in the country. The first few members of the Jamaat in Austin were students moving to the area to attend this prestigious university. They were doing all their Jummah and everything at the university. We didn't even have a slot center or at that time a real close by place to do Jummah prayers. You know, a lot more families started to come in and they felt they needed a place. So initially there was a member here in Austin who used to own a hotel. And they would give us one of their conference rooms, and that's starting in about 90, 98, 99, and we would do our monthly meetings there. As the Jamaat continued to expand, the need arose for a local mosque that could house worshippers attending daily prayers and religious functions. The Ahmadiyya Muslim community in Austin was able to purchase an old Baptist church building in the Round Rock area. Once again, local Ahmadis made huge sacrifices to raise the necessary funds to purchase the site and convert it into a mosque. We raised quite a bit within, short period of time. And that's when we had an experience of small kids came to me and said, this is $20 I have. This is my savings. I'm giving it to you for the masjid. We had Lajna literally there at the masjid taking their jewelry off and giving to us. There are people who were taking their watches off and they gave us as a donation. So we bought this in 2007 and I believe we got the possession in August and formally started meeting, and we had some construction work here to do, and then we started meeting in September of 2007, and we have been using this place since then. The Jamaat in neighboring San Antonio also benefits from this new mosque, with members regularly traveling to the mosque for joint events. Well, the families are here are pretty, we have our Jummahs, we have our meetings, etc. So we as a pretty good, decent group. So may Allah Ta'ala increase us both in taqwa and also in our mutual growth. Pioneer missionaries were assigned to the area to nurture the Jamaat at a grassroots level. Over the decades, they assisted in the moral and religious training of Jamaat members and were instrumental in reaching out to the wider community. Mirza Mahmood Ahmad Sahib was the first missionary in Texas and a station in Houston. And after 3-4 years he served there, then Hazrat Amirul Mu'mineen Khalifatul Masih Rabi Rahimahullah Ta'ala appointed me missionary for that region in that area in Houston. And after me, there are a couple of other missionaries by the grace of Allah, sir, that area, like Zafarullah Hajra Sahib, like Zafar Sarwar Sahib. After Zafarullah Sahib, missionary Bashar Sahib, and currently Rizwan Khan Sahib is in Houston. He got to Houston at the same time frame 4 years ago when he came to Dallas. Through classes, interfaith events, and tabligh activities, their preliminary efforts played a pivotal role in laying the groundwork for future generations. लेके नाम खुदा लेके नाम नबी
अपने जज्बों को महमीज करते चलो रास्ते में वफा के जलाओ दिए और कदम तेज से तेज करते चलो हेच है राह के पेचो खम दोस्तों आगे बढ़ Alongside the efforts of local Jamaat members, undoubtedly, the true progress of the community here is due to the blessings of Khilafat, which continue to inspire and provide guidance to Ahmadi Muslims in the area. The Jamaat was blessed by the visit of a Khalifa for the second time when Hazrat Mirza Masroor Ahmad, may Allah be his helper, made a historic visit to Houston in 2018. We were lucky enough to have our President Huzur Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz in Houston, and the way the whole Jamaat came together, not only it inspires one's life, I think it inspires the whole Jamaat. We suggested some programs for Huzur to do lectures for universities and a lot of like dignitaries want to do, but Huzur said no, my main purpose here is come to meet Jamaat members, and that's what I'm going to do. So Huzur was there the whole time in the mosque and just meeting people from this region. That was phenomenal meeting, you know, and even though we have so many things on our mind that we're going to talk to Khalifa like that, but as soon as we saw Khalifa, I mean, I forgot everything, you know, what to talk about. You know, I was just looking at the Khalifa and trying to absorb all the I think Nuraniyat, you know, of his personality, you know. Very happy event of my life, you know, and my family as well. Yeah. So many mulaqat during that Huzur's trip that members from all over the region came over here for mulaqat with Huzur. So it was a wonderful trip, and I'm sure that it will be on the memories of all our Jamaat members for a long time. The goal of the Ahmadi community is not only to increase in number, but also to bring about a positive impact in every area in which it is established. The Jamaat aims to benefit all people, no matter their faith, background, or social standing. We made very good contacts with our local congressmen and senators. We participated in Muslim for Life, Muslim for Peace, numerous blood drives on 9/11 time frame, feeding and food distribution for homeless. Our Khuddam al-Ahmadiyya very actively participated in Hurricane Harvey and did numerous projects in low-income areas, which made a lot of impact on local population. I remember that for several weeks, on a daily basis, there were teams of Khuddam and Ansar going from Austin, Texas to Houston area to help out with the disaster relief activities. People had their homes that had to be gutted, and a lot of repair work had to be done. Alongside these humanitarian efforts, the community is constantly involved in propagating the true teachings of Islam through a variety of means. We hold a number of programs at the University of Texas every year and invite students to attend those events, and those are very well attended. People approach us, ask us questions about Islam. Many of these people have never met a Muslim, so it is their first experience of meeting a Muslim. The peace-loving nature of the Ahmadi community is second to none in many, many ways, second to none. And it's not a superficial tolerance. You know, it's not like, hey, we're going to respect you. You have your beliefs and we have similar beliefs and we can see eye to eye. You know, let's shake on it. That's great. That's tolerance. But what we see with the Ahmadiyya community, it's something much more embracing, you know? Rather than say, hey, we're really similar, you give someone a hug and you talk about mutual commonalities. That's very, very inclusive, the Ahmadiyya community.
As we have seen through the decades, the Jamaat in Texas has progressed from humble beginnings and inshallah will continue to expand and strengthen under the guidance of Khilafat. अल्लाह ताला ने यहाँ आपके हालात बेहतर किए, मजहबी आज़ादी दी, इबादत का हक अदा कर सकते हैं और आज़ादी से अपने मज़हब का इजहार कर सकते हैं। इसलिए ये ज़रूरी भी है हर एक अहमदी के लिए यहाँ जो पाकिस्तान से ख़ास तौर पे आए हुए हैं कि दीन को दुनिया पर मुकद्दम रखने के लिए पूरी कोशिश करें और अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करने के लिए अपनी तमाम तर ताकतों को इस्तेमाल करें। आगे बढ़ते रहो दम बदम दोस्तों, आगे बढ़ते रहो दम बदम दोस्तों, देखो रुकने ना पाए कदम दोस्तों, देखो रुकने ना पाए कदम।